mangkin titiang jagi masadu. Aduh, punika tuturan satua, madan Mén Tiwas tekén Mén Sugih. Mén Tiwas, buka adané tiwas, anak mula tiwas pesan. Kadi rasa pas lakar jakan jani, ia tusing ngelah. Nanging solahné becik, subakti Ida Sang Hyang Widhi. Tur tusing taén jail tekén anak lén. Geginané, sawai-wai tuangané saang ka alasé, lakar ada pakepeken. Nah, né ada mén besik, madan Mén Sugih. Buka adané, anak mula sugih pesan. Nanging demit, demen iri ati, solahné jelék, tur jail tekén anak lén. Critayang, Mén Tiwas jagi nyakan di jumah. Sakéwala, ia tusing ngelah api. Mén Tiwas lantas majalan ka umahné Mén Sugih. Ditu ia ngidih api. Tok, tok, tok. Om Swastiastu. Mbok Sugih. Swastiastu. Lantas bangun masaut Mén Sugih. Wah, nyén koné to, makaukan dadi semengan dédék. Tusing tawanga awaké mara bangun. Lantas masaut Mén Tiwas, "Ampura, Mbok. Tiang niki, Mbok. Mbok, baang ja tiang ngidih api, Mbok. Apang payu tiang nyakan." Mimih Déwa Ratu, nyakan api dogén Nyai sebelah. Eh, Nyai Tiwas, lamun kéto, alinin ja icang kedung ada, lamun sebelah kedung icangé, bénjang upaya ja baas tekén api. Nyak kuning Mén Tiwas ngalinin gutuné Mén Sugih. Sriu, lepi, sriu, lepi. Antuk tenang kuning marasa ngalinin gutuné Mén Sugih. Ditu, Mén Tiwas upahina baas ajrongcong tekén api. Mén Tiwas lantas ngencolang mulihné, laut nyakan baasé. Kacritayang, Mén Sugih di jumahné buin kuning masingsikan. Sing, sing, sing. Maan kuning ia kutupin aukud. Sing, sing, sing. Sriu. Mimih Déwa Ratu. Dongné nu ada kutupin aukud. Lantas, prajani Mén Sugih ngénggalang ka umahné Mén Tiwas. Neked ditu, Mén Sugih ngomong sakéwala, "Tiwas! Tiwas! Tepukin né, tepukin. Né icang maan kutupin aukud. Ento adané nyai tusing kelah ngalih icang kutu. Kocol icang upahin nyai. Jani, uliang baasé ento makejang." Saut lantas Mén Tiwas, "Aduh, baasé ento suba jakan tiang." "Nah, lamun kéto, baas sané suba majakan ento suba bemai." Mén Sugih lantas macelep ka tengah paoné Mén Tiwas. Nasi ané mara lebeng ento, jemaka juanga makejang tekén Mén Sugih. Kayang kus-kusan anaké Mén Tiwas, apana mulih tekén Mén Sugih. Sing suud tamu. Mén Sugih buin kuning teka ka umahné Mén Tiwas. "Tiwas! Tiwas! Kadén nyai tuni ngidih apin icangé, jani uliang to apin icangé makejang." Mén Sugih nyemak kuning apiné ento. Kayang saang anaké Mén Tiwas, abana mulih tekén Mén Sugih. Ditu, Mén Tiwas bengong mapangenan, buka tiwasé kéto. Critayang, buin malih. Mén Tiwas aliha buin tekén Mén Sugih. Lakar tundénanga nebuk padi. Lamun nyak ia Mén Tiwas nebuk padi, lakar upahin baas duang crongcong. Mén Tiwas nyak koné nebuk padi. Antuk tengai koné mara suud nebuk padi. Ditu Mén Tiwas upahina baas duang crongcong tekén Mén Sugih. Baasé ento, Mén Sugih nyeksek baasé ento. Srek, srek, srek. Maan koné ia latah buin dadua. Tiwas! Tiwas! Tepukin, tepukin. Né nu misi latah masih ring dadua. Éngkén cai magarapan? Bibi tusing kelah ngalih ring cang kutu. Jani né baasé nu misi latah ring dadua. Jani uliang tu baas ané juang congcongé né. Ditu lantas Mén Sugih buin nyemak baasé Mén Tiwas. Mén Tiwas sedih kingking, madalem awak tur matur. Singgih Pakulun Ida Betara. Ngudiang kini lanturé titiang manumadi. Titiang larang-larang. Kacritayang sedek dina anu, Mén Tiwas luas ka alasé. Ditu ia krasak-krosok ngalih saang tekén kakiné. Krosok-krosok, krosok-krosok. Saget teka Sang Kidang Mas. Kricik, kricik, kricik. Oh, Nyai Tiwas. Apa ngelah Nyai ditu? Ditu Mén Tiwas makesiab nepukin Sang Kidang bisa mamunyi. Aduh, tiang ngelah saang tekén paku nika, Jero Kidang. Oh, lakar anggon Nyai apa tu saangé tekén paku? Lantas masaut Mén Tiwas. Lakar anggon tiang jukung, apang payu tiang Kidang. Ditu Sang Kidang angob pesan kenehné, madalem lacur ibas kéto. Lantas Sang Kidang buin. Cring, cring, cring. Oh, Nyai Tiwas. Mai paekin-paekin nira. Jani, lamun Nyai nyeluk jit nirané, ditu lakar ada bebaang nira tekén Nyai. Lantas Mén Tiwas nyak nyeluk jitné Sang Kidang. Seluk, mara kedeng limané. Jeg makesiab ia, limané bek misi selaka, misi emas, miwah misi soca-soca ané maan. Bébé Déwa Ratu, paica napi niki Déwa Ratu? Paica napi? Mara koné ia, Mén Tiwas lakar ngaturang suksema tekén Sang Kidang. Saget Sang Kidang ilang. Tusing tepukina tekén Mén Tiwas. Ditu Mén Tiwas kendel pesan kenehné. Lantas ngénggalang ia mulih ka umahné laut ka peken. Ditu ia ngaé gelang, ngaé bungkung, tur ngaé kalung. Jani, Mén Tiwas suba sugih nadak, suba ngelah ané madan arta brana. Critayang, sedek dina anu, Mén Tiwas tekén pianak-pianak pesu majalan mablanja ka peken. Ditu Mén Tiwas tepukina tekén Mén Sugih. Mén Sugih gelak-gelik mangiwasin Mén Tiwas tekén pianak-pianak ané mamangku sareng mabungah. Mén Sugih iri tekéning Mén Tiwas. Buin maning, Mén Sugih malali ka umahné Mén Tiwas. Ditu ia matakon. "Eh, Nyai Tiwas, dija to Nyai maan emas, selaka, amoto liuné?" Masaut lantas Mén Tiwas. "Kéné, Mbok, dini anak tiang luas ka alasé. Tiang krasak-krosok ngalih saang tekén paku. Saget teka Sang Kidang maekin tiang. Tiang kesiab, orahina tiang nyeluk jitné, nyak tiang nyeluk jitné, mara kedeng tiang liman tiang. Bek misi emas tekén selaka, Mbok." Mara ningeh kéto, Mén Sugih ngénggalang lantas ka umahné. Buin maning, dak semengan dédék, Mén Sugih luas ka alasé manuné, nyaru-nyaru ka anaké tiwas. Ditu, krasak-krosok ia ngalih saang tekén paku, sambilanga mangiwasin Sang Kidang. Krasak, krasak, krasak. Aduh, koné teka kidangé kala jani nah. Dija koné toya nah. Lantas teka Sang Kidang. Cring, cring, cring. "Oh, nyén to krasak-krosok ditu?" Lantas masaut Mén Sugih. Masaut Sang Hyang Petani. Oh, luas, nalar kéto, mai, mai, seluk jengirané. Mara ningeh kéto, Mén Sugih ngénggalang nyeluk jengir Sang Hyang. Disubané, limané macelep ka tengah sang jengir Sang Hyang. Laut kijang jengir Sang Hyang. Sang Hyang malaib pecat ngrabas alasé. Ditu Mén Sugih paida abana ka dui-duiné. Mén Sugih ngeling ka tulung-tulung. Tulung, tulung, aduh, tulung, ampura tiang Jero Kidang. Sang Kidang iteh dogén koné malaib, ngrebén Mén Sugih. Disubané entep pangkungané. Mara ia Mén Sugih lébanga tekén Sang Kidang. Ditu awakné Mén Sugih telah babak belur, telah pesu getih. Tur tusing inget tekén padéwékan. Disubané inget tekén padéwékan. Lantas Mén Sugih megalang jalan ka umah. Teked di jumahné, lantas ia kelo. Kelo-kelo ia ngemasin manuk. Inggih, wantah asapunika, yéning iraga masolah jelék, kaliwat iri ati,